بسم الله الرحمن الرحيم. قل كيرم تكتاتو қасырмаған мен ғасырға құрландым, дерт талаған, өрт жалаған орманмын. Аждахалар омыртқасын опырып, жүргігінде тұншықтырған арманмын. Скипте мен, Уилсонде мен, Сақта мен, тәңір өзі тәжілеген тақтамен. Ен жалғанның егеседе кетпейтін қолқасына қатып қалған қақтамен. Мен тәрйық менің құлымдай, изектейді күн түбінен құлындай. Күнбегі елім күймелері сыңғырлап, күстабандар кеткен үсіп жұлындай. Содан менің қағанатым қақ болды, тағым күйіріп тақ сіретке тап болды. Көкжиегім көзін жұмып көр болып, жасын тақтыр жадауларға жақ болды. Күстабандар кіреу келіп өткенді, бір рауыққа көрсетпеді көктемді. Ар ақиқат көсім басын көтеріп, керең кезең келмес көксіп кеттенді. Көгелімін көкіректі арман көп, бір ұлымын бөрліктен танғам жоқ. Қайта тұрып келем міне қасқайып, атандарды қақырата қан.